Tin-Hungh nyei en lengc jeiv nyei oc. Bun jiu-baang duqv taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh ceix haic hnangv bun cing youz mbuo daaih, mbuo yaac mv hiuv mbuo nyei fin-saeng daaih. Wuov Tin-Hungh yienc mbuo, zuqc mbuo juangc gong zoux, mingh haaix mbuo yietc jauv yietc jauv oc. Hnangv nor mbuo daaih mbuo nyei loz-maengc mv hiuv duqv hnangv nor haih dongh wuov daaih. Mbuo ih hnoi mv sai mbuo bun cing youz daaih gorngv mbuo nyei fin-saeng daaih nyei norm baac, hnangv nor mingh haaix jangx zuqc hnyangx mbuo nyei zungv, mbuo dongh hnyouv gorn nyei mbuo, gorngv taux mbuo nyei fin-saeng naaiv yaac taaih. Gorngv hnangv nor mbuo nyei fin-saeng daaih, mv baac nduov aengx dongh hnyouv gorn nyei mbuo mienh hnangv, bun cing youz jienv daaih gorngv jienv nor, mv duqv caangh laangh nyei Tin-Hungh ganh heuc mbuo gaanv daaih, gaanv daaih, horpc haaix hnoi zingh Tin-Hungh, hnoi hnoi mbuo duqv haiz, duqv haiz ndorm haiz cing youz mbuo taan haiz nyei jauv mingh njaaux jiu-baang, njaaux jiu-baang nyei jauv haic, naaiv haic wuov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo nyei hnyouv gorn maaih naaiv nyungc gong zoux oc. Hnangv nor yaac bun taux mbuo duqv buatc taux Tin-Hungh nyei gong za'gengh jangv haic naaiv ndiev. Mbuo domh nzoih wuov muangx liuz haiz liuz domh nzoih wuov jorm hnyouv jiez sin daaih fatv Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh nyei gong, Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc nor. Laengz zingh Tin-Hungh wuov. Hnangv nor tov mbuo yietc zungv jiez sin daaih mbuo a'hneiv nyei zipv mbuo nyei ndorm oc. Ziouv haic mbuo, laengz zingh Ziouv. Ziouv gengh longx haic, Ziouv gapv mbuo ih ndorm daaih taux Ziouv nyei biauv, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc mbuo ziangh hoc yie mbuo oix zorqv bun Tin-Hungh, tov Tin-Hungh yaac ceix bun dauh dauh mienh dongh yiem oc. Ziouv aac, yie mbuo maaih sin-qiex baaux nzung ceng Tin-Hungh. Dangh yaac yie mbuo haih koi yie mbuo nyei hnyouv gaengh daaih zipv Ziouv nyei bou douc nyei waac haih dingc taux yie mbuo norm dauh mienh nyei hnyouv nyei waac, bun mbuo fingx daaih, bun mbuo nzang daaih, bun mbuo jiez sin daaih dongh dingc hnyouv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv aac, ih zanc mbuo koi liuz baac mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Benx ga'naaiv mienh muoz-doic yietc zungv, mbuo yietc zungv jiez sin aqv. Hnangv nduov fin-saeng gorngv maaih mbuo lengc jeiv nyei norm duqv nduov nyei dongh hnyouv gorn nyei gong-mienh, caux Yesu nyei gong-mienh, caux mbuo juangc naaiv, laaix ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh aqv. Yaac bun mbuo nduov lengc jeiv nyei bun mbuo, mbuo nyei hnangv jangx gorngv show mbuo dauh nor, mv baac mbuo maaih ziex nyungc nyei hniev bun mbuo nor, mbuo bungx njiec, low shoulder bungx njiec mbuo, bun mbuo jangx jienv gorngv ih ndorm mbuo zaangc mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo hnamv mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo zuqc hnyouv bun ninh nduqc dorn yietc baamh gen mbuo, mbuo ceng Ziouv Tin-Hungh jeiv ih ndorm mbuo zaangc Ziouv Tin-Hungh. Ziux njang-laangc, ziux njang-laangc, ziux njang-laangc, ziux njang-laangc, ziux norm-norm dorngx, ziux njang-laangc, njang-laangc haic nyei gong-zingh, ziux njang-laangc bun zuangx mienh mingh. Baamh ziex daaih nyei mienh heuc yie mbuo mingh tengx ninh ziux njang-laangc, mbuo nyei maengc benx ziux njang-laangc hnangv ninh mbuo dongh hnyouv gorn cuotv guoqv, Janx-Laauv, Janx-Taiv deic-bung, Việt Nam fai oc, benx ziux njang-laangc fai mbuo ganh nyei duqv luonx cuotv dorngx mbuo horpc zuqc ziux njang-laangc nyei oc. Mbuo mborqv jienv baaux benx Tin-Hungh zeix daaih nyei maanc muotc oc. Mbuo yietc zungv Tin-Hungh zeix daaih oc. Haaix dauh maiv gaengh, haaix dauh maiv gaengh sienx, maiv dungx zuqc doix hnyouv sienx. Ging-Sou bun mbuo hiuv, Ziouv Yesu hnamv haic mbuo. Maaih lauh dauh ziangh hoc sienx nyei mienh duqv njien-youh. Naaiv mienh mbuo gauh hungh, mienh oix daaih zipv yie mbuo. Ganh daaih sienx Yesu, ganh daaih sienx Ziouv Yesu. Yie mbuo lungh ndiev mienh ganh daaih sienx Ziouv Yesu. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo zungv zueiz yietc duqv oc. Ninh mbuo bun norm ziangh hoc mbuo mbenc mbuo hnyouv, mbenc hnyouv fongc horc bun Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo nyei zinh nyaanh, mbuo nyei qaqv, hnangv ih zanc mbuo buatc wuov dongh hnyouv gorn wuov gong-mienh zoux hinc mbuo buatc nyei oc. Norm ziangh hoc mbuo wuov oix jeiv nyei mbuo jangx taux Tin-Hungh en, Tin-Hungh nyei hnamv, jangx taux mbuo ganh nyei maengc mbuo yiem haaix oc. Ih zanc mbuo caux jorm hnyouv Tin-Hungh fai mbuo benx njang fai nyei oc, mbuo horpc zuqc hnangv deix nzung gorngv nor benx oix njang ganh dauh, tengx ganh dauh nyei oc. Norm ziangh hoc mbuo ziouc zeix nyei mbuo jangx taux Tin-Hungh en hnamv mbuo, mbuo fongc horc zungv in Ziouv aac, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv hnamv haic yie mbuo, Ziouv korv-lienh yie mbuo njiec baamh gen, bun meih ndoqc Dorn njiec baamh gen weic yie mbuo. Mv zeiz weic maaih ganh, mv baac weic yie mbuo. Norm ziangh hoc bun mbuo jangx taux ganh dauh, weic ganh dauh, weic Tin-Hungh nyei kuv fienx, weic Tin-Hungh hnamv haic yie mbuo baamh mienh, Ziouv aac. Meih zeix yie mbuo daaih fih hnangv nzengc hnangv nzung gorngv nor, mv baac maaih deix yie mbuo yiem Saadaan ndoh zuqc yie mbuo fai yie mbuo ganh hoic zuqc yie mbuo ganh fai, Ziouv aac, tov Tin-Hungh tengx yie mbuo oc. Ziouv hingh jiex Tin-Hungh, Saadaan nyei za'eix, hingh jiex ninh mbuo zuiz nyei jauv ziex nyungc, Ziouv aac, jangx taux henv jiex daaih benx njang, benx benx njang bun ganh dauh. Yietc norm ziangh hoc yie mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei gong, Tin-Hungh nyei wuov ziex dauh yiem naaiv lungh ndiev mienh, ninh mbuo mv gaengh hiuv Tin-Hungh. Ziouv aac, norm ziangh hoc bun mbuo a'hneiv nyei fongc horc bun Ziouv Tin-Hungh, bun njang-laangc nyei fongc horc bun Ziouv Tin-Hungh jangx taux Ziouv nyei ga'naanh nyei mienh, jangx taux dongh ninh mv gaengh haiz kuv fienx nyei mienh. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo oix laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih qangx duqv fongc horc, maaih qangx duqv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Dor-ziec daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Kuv fienx gorngv Maaih mienh camv, maaih mienh camv zoux se maiv gaengh diuc duqv ziangh maengc nyei fienx. Maaih deix mienh za'gengh maiv lamh kaux lorqc. Mbuo lomh nzoih gapv, mbuo lomh nzoih gapv liouh ei Ziouv bun mbuo nyei leiz, ganh siepv deix bun kuv fienx gorngv lungh ndiev. Ziouv Zaangc Diex maaih hnoi zuov mbuo gapv hnyouv gapv yiem gapv heix, zuotc mingh zuqc Ziouv Yesu nyei gu'nyuoz. Maaih mienh camv, maaih mienh camv, camv haiz maiv haih jiex naaiv kuv fienx. Maaih mienh camv, maaih mienh camv, corc yiem Saadaan gu'nyuoz. Wuov deix mienh maaih hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx, tengx zuangx mienh bungx doix daaih tengx ziangh maengc. Mbuo sienx yietc liuz nyei mienh oc. Sienx liuz nyei zuangx mienh oix zuqc juangc fiem juangc heix, lomh nzoih mingh zunv Njoux En nyei kuv fienx. Fongc horc hnyouv corc bun nyei sic, zinx nyaanh weic Ziouv nyei gong, bun hnangv gorngv oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Ganh nyei daaih jiez sin gapv qaqv gong hnyouv fu-sux Ziouv Yesu, paaiv mbuo mingh norm-norm dorngx. Zunc kuv fienx bun mienh sienx Ziouv, bun mienh lomh nzoih mingh Ziouv, juangc horc Ziouv, juangc jienv yiem Ziouv Giduc. Maaih mienh camv, maaih mienh camv, camv haiz maiv haih jiex naaiv kuv fienx. Maaih mienh camv corc yiem Saadaan gu'nyuoz. Wuov deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx, tengx zuangx mienh. Mbuo baaux nzung nzaangc maaih mienh camv oc. Maaih mienh camv corc yiem maiv haih jiex naaiv kuv fienx. Maaih mienh camv corc yiem Saadaan gu'nyuoz. Wuov deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx, tengx zuangx mienh bungx nqoi daaih zipv siang-maengc. Laaix diuh nzung bun mbuo yietc zungv jiez sin sou jienv baaux. Laaix diuh benx hnangv mbuo sienx Yesu, mbuo hiuv Yesu, hiuv duqv Yesu hnamv mbuo liuz, mbuo oix hnangv nor, mbuo hinc bun ganh dauh, zoux njang bun ganh dauh nyei waac, mbuo baaux diuh ziux njang, be a light. Aamen nyei fai? Ziux njang se Yesu paaiv nyei lingc. Ziouv heuc meih mbuo longx, oix zuqc hnangv dangh ziux njang. njang oix zuqc, ziux njang oix zuqc ei nzengc Ging-Sou. Naaiv zeiz ei ganh hnyouv, oix zuqc nyiemc ganh zoux fai sueih Singx Lingh dorh, weic zuqc Ging-Sou dorh mbuo dauh dauh mienh zoux nyei zuiz, ninh ganh oix zuqc ndaam-dorng. Ziux njang, ziux njang maaih zeiz beiv zaqc hnyouv njuov, zorqv beiv zaqc hnyouv nyei, mv baac baac nzuonx hnyouv pien. Waac ndongc haaix gaax, zorqv zoux orqv-laaix nyei sic, oix zuqc buangh nzengc waaic sic, cingx haih zoux Ziouv nyei njang. Ziux njang daaih yiem hnamv Ziouv Tin-Hungh, ziepc zuoqv hnamv hmuangv zoih, hnamv mienh hnamv ganh ganh nor, hnamv auv hnamv nqox, zoux sic bun cing-nzengc nyei. Naaiv nyungc kuv nyungc zeiv, bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Zungv zueiz yietc duqv mbuo nyei nzung, nyungc ga'naaiv liuz norm ziangh hoc wuov. Nor mbuo bun mbuo nyei wuov dongh hnyouv gorn dauh wuov benx zunh kuv fienx nor, hnangv ih ndorm mbuo nyei nzung ziex diuh nzung gorngv mbuox mbuo nor, bun wuov guoqv liemh nyei kaeqv weiv oc. Yaac hneiv nyei dorh daaih mbuo taan Ging-Sou mbuo, mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei en, zoux kuv fienx nyei jauv oc. Laengz zingh gaax Tin-Hungh oc. Laengz zingh nduov mbuo hiuv duqv nyei nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei jiu-baang, yiem nyungc-nyungc cuotv daaih nyei jauv, mbuo daaih da'yietv mbuo daaih horpc zuqc jangx jienv nyungc-nyungc Tin-Hungh dorh mbuo, Tin-Hungh tengx mbuo juangc jienv zoux gong fai zoux haaix nyungc yaac baac, cingx daaih haih cuotv daaih. Liuz da'nyeic mbuo yaac mv la'kuqv gorngv laengz zingh mbuo nyei Yesu Iu-Mienh dongh hnyouv gorn nyei jiu-baang. Mv baac ih zanc mbuo lengc jeiv nyei oix laengz zingh naaiv nduov yiem Mexi nyei jiu-baang oc, nduov nyungc youz mbuo jiu-baang nyei fin-saeng, jiu-baang nyei mienh gox, yie yaac gorngv mv nzengc lorqc, mv baac nduov yietc ninh mbuo baauv mbuo, nduov goiv jiex mbuo dauh dauh oc, dauh dauh zoux gong nyei yiem naaiv jiu-baang nyei mienh gox, mv gunv dorh nzung fai dorh jiu-baang nyei mienh gox fai jiu-baang doic yaac zungv dauh dauh fih hnangv nyei. Yie da'yietv oix gorngv taux se oix laengz zingh nduov weic mbuo juangc jienv zoux jiex daaih nyei gong. Haiz hnangv gaax mv lauh nor, mv baac yie jangx taux saauv dienx taaih nyei gong naaic se duqv 21 hnyangx aqv. Liuz dienx taaih nyei gong mv gaengh cuotv wuov zanc mbuo nyei dongh hnyouv gorn cuotv seix ndaangc yiem 1995 oc, yiem jangx duqv yiem Portland wuov. Duqv naaic mbuo mv gaengh maaih dienx taaih nyei gong, mbuo juangc jienv zoux naaiv dongh hnyouv gorn nyei gong daaih aqv. Liuz dingh daaih norm dorngx yie lopc jangx taux jangx longx cing gorngv ninh ndorpc wuov, mbuo mingh ga'zeix guoqv nyei mienh maaih camv dauh ndorpc deix aqv. Wuov zanc yie caux Fu'jiem mbuo mingh daauh nzunc caux Yiem Fuqv fin-saeng wuov, Yiem Fuqv fin-saeng yaac ndorpc. Yie mbuo gamh nziex gau ninh ndorpc wuov jauv caux wuov cih ndorpc borngc jaax oc. Liuz ndorpc mingh yie mbuo yaac gamh nziex gau, mv buatc ninh, buatc ninh jiez sin siepv gau yaac hneiv gau. Dangh buatc ninh biorngh liemh zeih maengh liuz yie mbuo gorngv waac kouv nor, maiv haih waac kouv jiex dongh naaic. Yie mbuo hnamv cuotv haaix nyungc, mv hiuv duqv ninh nqorngv maengh naaic mun ga'nyiec hnangv fai mun gu'nyuoz. Liuz mv baac yie mbuo mingh hnamv jienv mingh lorz gaax duqv norm kaeng daaih naetv ninh nqorngv, lorz mv duqv. Lorz mv duqv, buatc ninh ndopv naaic liemh zeih mbong jienv faaux nor, yie mbuo aengx jaa gamh nziex. Mv baac ninh yaac, ninh benx yietc dauh dongh haih kaaix waac nyei mienh. Mangc jienv jiex zei naaic haiz hnangv gaax haih kaaix waac, mingh gorngv mingh ziouc mv hiuv. Liuz, Duqv wuom camv guangc hnangv daaih tengx hopv deix buo norm. Liuz aeqv, wuov ninh se, ninh se guai nyei, liuz nzunc hnoi mbuo ziouc mv gamh nziex, mbuo mingh hnamv jienv gorngv mingh lorz wuov nduov maaic ga'naaiv nyanc nyei dorngx, an jienv norm kaeng lorz wuov Naamh Songc wuov, daaih an jienv naaic, mbuo bun norm kaeng duqv nor. Daaih ninh mbuo lorz nzoih zaanv deix maiv maaih norm kaeng bun, yaac lorz mv duqv. Nzunc hnoi ninh ziouc mbienv jienv mingh oc, mbienv jienv mingh gauh lorz duqv deix norm kaeng daaih tengx. Naaic benx yietc qang. Nqa'haav deix yie ndorpc yietc jauv aengx gauh yangh longc cing ndorpc wuov, Fu'jiem fin-saeng, jiex qaqv qatv yie. Yie zungv haiz zungv kouv aqv orqc, yie aengx jaa qatv deix, yie aengx jaa gauh kouv. Mv baac longc cing jangx wuov naaic ninh ndorpc wuov zuqc yie buatc ninh laaix yie ga'nziex qatv. Buatc ninh mv baac mv oix bun mienh buatc ninh ndorpc liuz gaav jienv jiez sin siepv nyei orqc. Naaiv se gorngv taux mbuo juangc zoux gong nyei jauv lorqc, bun mbuo qatv liuz. Jiex mingh nor, wuov dienx taaih nyei gong, mbuo yiem naaiv naaic, mbuo yaac mv nangc haiz sekv-sekv wuov, meih mbuo ziex norm jiu-baang dengv mbuo nyei dongh hnyouv gorn nyei wuov gong daaih naaiv 20 lengh hnyangx, aav lamh duqv 30 hnyangx aqv. Meih mbuo maaih deix za'gengh haiz sekv-sekv wuov, mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei nyaanh maaic mingh gengh zoux gong nyei fai, nyaanh longc duqv horpc nyei fai, mv horpc fai, mbuo yaac mv hiuv. Maaih deix yaac maiv oix naaic, maaih deix yaac gamh nziex mv naaic. Maaih deix ninh yaac bungx hnyouv Yesu mienh dongh hnyouv gorn nyei. Hnangv haaix nor yaac mv benx haaix nyungc lorqc. Mbuo hiuv duqv gorngv ndongc haaix mbuo yietc zungv hiuv duqv gorngv mbuo juangc gong zoux naaic mbuo bungx hnyouv gauh camv jiex mbuo oix naaic nyei jauv. Hnangv nor mbuo nyei gong cingx daaih daaih duqv taux ih zanc naaiv daaih. Yaac laengz zingh gau ih norm mbuo buoqc zaangc nyei ginv nzung mbenc nzung nyei wuov deix nyungc-nyungc dengv taux mbuo nyei haengh douh nyei gong nyei jauv, zunh kuv fienx nyei jauv. Naaiv za'gengh bun maaih qangx bun mbuo haih duqv hnamv taux, haih duqv fingv jiex. Yie mbuo, yie ganh yie yaac mv duqv buangh jiex hnangv nor. Weic zuqc yie mingh jaav-zei hnamv daaih aengx zoqc 10 lengh nzunc aqv, mingh zoux deix gong naaiv. Mv baac nzunc nzunc mingh taux gengh yiem wuov biauv gu'nyuoz njaaux hnangv. Liuz mv duqv mingh taux mienh nyei laangz. Mv baac mv nzunc laengz zingh gau Tin-Hungh longc cing yaac fin-saeng yaac maaih hnyouv mingh, yie yaac maaih hnyouv caux jienv deix gong mingh taux. Yie mbuo yaac mv hnamv duqv mingh naaic qangv lorqc. Mv baac mingh taux mbuox wuov longc cing caux wuov Yunh Hiaang fin-saeng ninh ganh jiu tong liuz ninh mbuo ganh mbenc jauv loh. Mingh taux nor, yie mbuo mingh ndau yie mbuo mv hiuv naaic, yie naaiv yie daaih gorngv yie mv hiuv, heuc naaic longc cing ganh hiuv mv bei zuqc ninh caux Yunh Hiaang ganh jiu tong camv aqv. Mv zeiz naaic Yunh Hiaang nor, hnangv naaic liuz aqv, nzunc naaic yie mbuo gorngv taux haaix jiex haaix ninh gorngv, ov, naaic dauh dauh yie mv hiuv duqv, yie daaih gan jienv mingh hnangv orqc. Liuz aqv, mv baac naaiv yie peix fuc gau mingh taux norm-norm dorngx ninh mbuo laengz zingh mbuo Yesu mienh dongh hnyouv gorn nyei. Ninh mbuo mv hiuv, ninh mbuo gauh camv ninh mbuo laengz zingh mbuo i dauh. Hnangv gaax yie mbuo zorqv nzengc mbuo nyei mengh hoc mingh nor, mv baac mv zeiz oc. Bun mbuo jangx jiez gorngv naaiv, mbuo juangc jienv zoux nyei gong, liuz aqv, ninh mbuo laengz zingh mbuo juangc jienv zoux nyei gong, mbuo dengv ninh mbuo, njaaux Ging-Sou ninh mbuo. Liuz aqv, wuov, yie yietv taux jangx naaiv gorngv, o, wuov, mbuo yiem mv biauv naaic mbuo mv haiz camv. Hnangv wuov zanc yie caux zoux jienv dienx taaih nyei gong nyei ziangh hoc, yie yaac ziex dorh haiz sekv nzieqc nyei. Zinh ndaangc wuov douc naaiv haiz maaih deix ga'saetv, maaih deix fiev fienx daaih mbuox, zuqc ninh mbuo gengh fiev fienx fungx daaih nor, maaih deix zungv duqv 3 hnyangx aqv, mbuo se duqv zipv. Liuz nqa'haav duqv email daaih nor, maaih deix dauh baav fiev email nyei, mv baac maaih deix nqa'haav aengx maaih Facebook Messenger camv daaih nor, cingv nzieqc nyei mi'aqv. Hnangv gaax nziex mbuo zoux nyei gong naaic mbuo duqv maaih lamh longc mv maaih, mv baac hiuv duqv gorngv wuov, mingh taux naaic muangx nor, ninh mbuo corc zimh jienv mbuo muangx jienv mingh nyei. Da'faanh hiuv dingc nyei dongh wuov, naaiv yie gorngv se mv zeiz muangx Facebook, mv zeiz muangx Messenger wuov, mv baac mv zeiz YouTube, mv baac dongh wuov bungx dienx taaih, bungx gengh za'gengh radio wuov, mv cuotv naaiv, ninh mbuo mbuox daaih naaic gaax, ov, fin-saeng aac, haiz duqv mbu'ziex mbu'ziex ndorm mv cuotv naaiv, naaiv gaax hnangv haaix nor. O, naaic mbuo hiuv duqv gorngv maaih deix mienh corc muangx jienv nyei. Liuz aeqv, mingh taux wuov naaic, haaix dauh yaac gorngv nyei, gorngv, ov, a'hneiv gau, laengz zingh gau Tin-Hungh, Fin-saeng mbuo tengx yie mbuo daaih ziex nyungc jauv yiem kuv fienx nyei jauv nor, yie jangx taux mbuo dauh dauh nduov mbuo nyei dongh hnyouv gorn nyei jiu-baang, mbuo dauh dauh nyei fin-saeng, mbuo dauh dauh nyei zoux gong bieiv. Mv gunv meih mbuo haiz ninh mbuo nyei waac fai mv haiz, mv baac naaiv maaih buonc mbuo nyei gong, maaih buonc mbuo juangc jienv zoux cuotv daaih. Hnangv naaiv oix orn mbuo gorngv mv dungx namx hnyouv. Mbuo zoux nyei gong naaic mv haih ziangx. Liuz, zuov taux mbuo tauv qiex nqa'haav laai nzunc nor, mbuo nyei ziangx gong ziangx dongh naaic. Se gorngv mv ziangx nor, mbuo yaac mv nor duqv daaih nqaang daaih zoux aqv. Hnangv naaiv dongh mbuo maaih qaqv nyei ziangh hoc, mbuo gunv longc hnyouv nyei zoux jienv mingh. Yie mv duqv mienh hnangv naaiv naaic jiex wuov hnoi taux wuov Guei-Zou fin-saeng wuov dauh nyei jiu-baang wuov dauh youz nor, heuc youz yaac duqv dorn yaac duqv nyei. Ninh gorngv daaih naaiv ninh buoz gorngv liuz waac ninh gorngv, yie haiz gorngv guei liemh daaih mv baac mangc Facebook nyei fangx wuov yaac mangc daaih maiv zeiz. Ninh gamh nziex maiv nyiemc. Liuz ninh daaih zuov naaiv liuz nyei buoz gorngv liuz waac haiz gengh zeiz nyei, ninh daaih mbuox yie oc. Ninh gorngv mienh mv haiz jiex mingh hnangv naaiv zimh, mangc gaax za'gengh zeiz mv zeiz, mv baac longx nyei. Zimh se weic bun mbuo hiuv duqv gorngv lengc jeiv nyei ih zanc nyei qangx maaih jaav nyei jauv oc, mbuo oix zuqc lorz dorngx zaah gorngv zien nyei Ziouv Yesu nyei kuv fienx haaix nyungc. Yie yaac mv la'kuqv lorqc, yie laengz zingh kaeqv meih souv jiez sin dangh maaih zorqv bun meih wuov. Buatc jiex nyei sieqv dorn nyei lorqc, mv baac nduov wuov yie oix gorngv se weic zuqc nduov wuov jiex daaih nyei lengh hnyangx naaic maaih deix ziangh hoc nduov wuov yie mingh ga'zei maaih deix biei gauh camv jiex naaiv biei naaiv leiz-baaix maaih deix biaa norm nor, ninh mv nangc haih caux yie mingh. Deix mv zeiz gorngv mv nangc haih, mv haih lorqc. Liuz nduov wuov, mv baac nzunc nzunc mingh naaic ninh nqoi hnyouv nqoi eix nyei bun yie mingh nyei. Ninh yaac mv ngopv. Yie yiem wuov haav yaac nduov wuov mv haiz ninh. Wuov zanc heuc phone naaic jaaix gorx oc. Mbuo mv gaengh maaih Facebook, mv gaengh maaih Messenger naaic, yietc นาที, nduov wuov ziepc, nduov wuov 1 นาที yietc ndorm. Naaiv nzunc nzunc gorngv waac nyei mv baac ga'nziex gorngv lauh gorngv taux 10 นาที nor, gaanv jienv mangc aqv, zuqc hnoi mbuo zuqc dingh aqv nyungc. Naaiv gorngv zoqc deix nyei mv baac mv haiz ninh gorngv haaix nyungc camv mbuox yie, mv baac maaih nzunc ninh gorngv, ih zanc yie mv gaengh oix gorngv mbuox meih nduov wuov, nzeix meih nyei hnyouv mv henh maiv qaqv zoux gong, dih hnoi mbuo nzuonx daaih, yie daaih gorngv naaic, yie hiuv duqv gorngv, yie hiuv duqv deix nyei lorqc, mv baac mbuo yie haiz nyungc waac mbuo daaih hnyouv mv longx ndaangc oc. Mv baac maaih deix jauv se daaih laengz zingh Tin-Hungh bungx hnyouv zoux jienv gong mingh se yie mbuo nyei hmuangv doic, yie mbuo fu'jueiv nyei jauv lorqc, mv zeiz yie mbuo ganh nyei hmuangv nyei jauv. Mv baac naaiv se dongh ninh, yie jangx duqv naaic ninh nduqc nzunc ninh mbuox yie gorngv taux nduov wuov haih laanh diqv dien nyei nduov wuov hnyouv nyei jauv hnangv. Mv baac nduqc nzunc naaic ninh mv gorngv camv, mv baac ninh dengv yie zoux Tin-Hungh nyei gong. Haaix nor se gorngv mv maaih ninh nor, mv deix gong yaac mv haih cuotv. Mv maaih mbuo nyei Tin-Hungh, da'yietv mv maaih Tin-Hungh nor, mv deix gong mv haih cuotv. Mv maaih ninh gong yaac mv haih cuotv, mv maaih mbuo nyei dongh hnyouv gorn ziex norm jiu-baang mbuo nyei gong yaac mv haih cuotv. Hnangv naaiv nor gengh laengz zingh gaax Tin-Hungh weic ninh. Yie oix orn meih mbuo dauh dauh nyei hnyouv. Yiem naaiv nyei mienh gauh gox yie naaic mv maaih mbuo ziex dauh. Gauh camv deix meih mbuo corc gauh lunx yie. Meih mbuo corc zoux yie mbuo nyei sieqv wuov baan, zoux yie mbuo dorn wuov baan, maaih deix zoux fun aqv. Liuz aeqv, yie oix orn meih mbuo zoux auv zoux nqox nyei mienh gorngv, auv yaac baac mingh zoux Tin-Hungh nyei gong. Da'faanh mbuo hiuv duqv dingc maaih gorn maaih baengc nyei, mv zeiz zoux pli-paaix nyei jauv, mv zeiz dorh naaic tiex civ yienc naaiv deix, mbuo dengv mbuo nyei auv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo nyei nqox yaac zeiz, se gorngv nduov wuov ninh hiuv duqv dingc gorngv ninh za'gengh maaih gorn baengc nyei, mv zeiz mingh ceux pli-paaix nyei jauv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo gunv dengv ninh mbuo nyei gong. Liuz aqv, hnangv nor taux setv mueiz aqv, nduov wuov auv mingh zoux nyei, nqox yaac maaih buonc duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Nqox mingh zoux nyei, auv yaac maaih buonc duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Jaav-zei mienh naaic nduov wuov, ninh mbuo naaic nduov wuov, peix fuc deix nyei. Mbuo gorngv jangc dorn lueic yaac maiv haih gorngv nzengc. Mbuo gorngv nduov wuov, haih gorngv yietc diuv naaic daaih gorngv nduov wuov, ninh mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh, hnamv kuv fienx. M'jangc dorn gauh camv deix mingh zunh kuv fienx, ziex nzunc guangc jienv auv, youz biauv zoux gong-bou hniev gong-bou heng, ninh ganh zoux nzengc. Yie yaac, Yie hnamv daaih pou-tong nor mbuo baamh mienh naaiv nzunc-nzunc baav ngopv deix nyei, mv baac mbuo yaac mv duqv yiem biauv haiz. Mv baac gauh camv nor, ninh mbuo haiz ninh waac deix ninh mbuo bungx hnangv ninh mbuo nyei nqox mingh zoux gong. Da'faanh gorngv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong nor, ninh mbuo bungx hnyouv aqv. Yie daaih naaiv jangx taux nyei nziez maac dongh hnoi jiex daaih mv gaengh lauh naaic wuov, ninh naaic ninh hnamv yie mbuo nor, yie yietc gox yie mbuo yaac hnamv ninh nyei lorqc. Hnamv naaic zuqc maaih i bung orqc. Meih hnamv yie, yie se hnamv mbuo, mbuo baamh mienh nyei eix hnangv orqc. Liuz aeqv, m'sieqv dorn gorngv mbuox ninh, wuov nzunc maiv naaic yie mbuo mv lauh mingh wuov jiex, wuov Xia Douh mingh bueix wuov i bung muonz oc. Ninh gorngv, da'faanh mbuo mingh zoux Tin-Hungh nyei gong nor, yie mv benx hnyouv lorqc. Ninh aengx gorngv nzunc wuov, dih hnyangx oc, dih hnyangx yie mbuo mingh nzunc naaiv gauh lauh oc, nziex yietc hlaax lengh beu oc. Ninh gorngv, da'faanh mbuo mingh zoux Tin-Hungh nyei gong nor, yie mv benx haaix nyungc lorqc. Naaiv tengx mbuo jangx taux mbuo ganh wuov, mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo nyei hmuangv doic, maaih deix mbuo mingh zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo haih bungx hnyouv nzengc fai? Maaih deix ziangh hoc mbuo laaic nyei lorqc, nziex o, mbuo nyei, mbuo duqv mbuo nyei nqox, mbuo nyei auv mingh cing nyei fai, longx nyei fai, mv maaih haaix nyungc nyauv fai, haih jangx gorngv mv maaih janx zorqv fai, deix jauv naaic mbuo hnamv taux nyei, mbuo guangc hnyouv nyei. Mv baac setv mueiz mbuo nzutv zunv daaih mbuo bungx hnyouv mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo hnangv nor mbuo se juangc jienv gong zoux duqv mingh. Hnangv naaiv yaac oix meih mbuo lunx lengc jeiv nyei lunx nyei mienh nyei hnyouv, maiv dungx zuov ziangh hoc. Mbuo nyei maengc maaih nyei, mbuo longc weic Tin-Hungh aqv. Mv dungx zuov taux ziangh hoc liuz aqv, nqa'haav liuz nza'heix mbuo hnamv nzuonx, yie funx duqv wuov zanc yie jiez gorn nziouv deix fai, fai funx duqv dongh yie longx nyei wuov yie haih mingh zoux deix Tin-Hungh nyei gong fai. Mbuo mv hiuv duqv njang hnoi mbuo nyei maengc hnangv haaix nor, mbuo maaih mbuo gunv zoux. Yie yaac laengz zingh gau Tin-Hungh weic mbuo dengv jienv dienx taaih nyei gong daaih taux naaiv. Yie buangv 65 buo hnyangx wuov liuz yie dingh daaih. Yie yaac maaih zorng-zengx camv gau yiem nyei nza'hmien, yiem Ging-Sou nyei, mv daan mv gaux yiem Ging-Sou nyei, yiem mbuo mangc duqv buatc nyei mienh yaac maaih zorng-zengx camv gau. Ninh mbuo dingh gong, ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, kouv yaac baac hnangv nor ninh mbuo dingh, kouv yaac baac ninh mbuo borngc jienv mingh zoux jienv mingh. Yie yaac oix hnangv nor, mv gunv yie maiv dunh yunh, yie yaac benx zuiz-mienh nyei, maaih deix dorngx yie yaac mau nyei, mv baac yie oix hoqc zoux jienv mingh. Yie mv haih laengz zingh waac gorngv yie zoux duqv longx haic, yie oix zoux taux ziangx, mv baac yie gorngv yie oix borngz jienv mingh, yie oix zoux jienv mingh. Yie oix meih mbuo, maiv gunv meih mbuo zoux haaix nyungc gong yaac baac, ih zanc nyei ziangh qangx maaih camv gorx-baeng mbuo mv fungc aqv. Maaih deix mbuo, ih zanc mbuo mv zuqc mingh zoux gong, laaix COVID nyei baengc daaih maaih deix camv gorx yiem biauv zoux gong. Mbuo maaih deix ziangh hoc za'naaic mbuo gorngv, o, yaac maaih Zoom, mbuo naaiv jiu-baang mv maaih oc, Zoom. Zinh ndaangc maaih deix yiem Zoom zoux leiz-baaix. Liuz maaih deix za'naaic zorqv hmien guon jienv liuz, mbuo mingh zoux ganh nyungc. Naaiv se mv zeiz gorngv taux norm jiu-baang oc, yie hnamv daaih dauh dauh norm jiu-baang maaih deix. Za'naaic mbuo nyei norm zungv liemh mv haiz fin-saeng zunh doz haiz deix lorngv lorngv lorngv, mbuo duqv gorngv nyungc mv hiuv. Nor mbuo za'naaic haiz naaiv gaax mbuo guangc, mbuo wuov la'kuqv Tin-Hungh nyei gong, mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mv dorh deix jienv nyei dorngx daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh nor. Hnangv naaiv oix bun mbuo mv dungx hnangv nor, mv baac oix bun mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei caux mbuo nyei Ziouv. Se gorngv mbuo zuqc bieqc nzunc ni, mbuo guangc jienv ganh nyungc aqv, mbuo muangx. Fin-saeng zunh doz ni, mv dungx hnamv gorngv, o, fin-saeng naaic muangx gaax ih hnoi ninh hnangv haaix nor hemx yie, mv baac mbuo oix muangx gaax ih hnoi Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh ninh nyei waac yiem fin-saeng daaih njaaux yie. Se gorngv mbuo haih zipv norm dorngx naaic, cingx daaih fin-saeng zunh doz nyei waac cingx daaih haih zorc duqv mbuo nyei maengc. Gorngv mbuo mv haih zipv nor, mbuo muangx gaax, o, dauh fin-saeng hnangv haaix nor hemx yie, hnangv haaix nor dorh haaix nyungc daaih gorngv daaih zipv yie, wuov nzunc hnoi naaic mbuo dingh laaih mbuo mv duqv. Hnangv naaiv jangx jienv oc, jangx jienv mbuo nyei gong mv ziangx. Ndau wuov yie mbuo mingh taux naaic ziex norm ziex norm jiu-baang, ninh mbuo ndongc haaix yaac gorngv, tov fin-saeng mbuo yiem camv hnoi daaih maah, yiem oix njaaux Ging-Sou yie mbuo i hnoi buo hnoi hnangv nor. Yie mbuo haiz hnyouv baeng jienv aqv liuz, yaac oix zoux deix gong, mv baac yaac ninh mbuo dingc ziangx nyei jauv mbuo yaac mv haih duqv. Hnangv naaiv ih jangx taux mbuo nyei jiu-baang ndongc naaiv camv. mbuo nyei dongh hnyouv gorn nyei jiu-baang. Mv zeiz naaiv norm jiu-baang maaih mv deix gong-mienh, mv zeiz naaiv norm jiu-baang haih maaih dongh wuov haih mingh zoux deix gong duqv nyei. Mv baac norm-norm jiu-baang maaih deix maaih camv, maaih deix norm baav za'gengh faix gengh mv maaih hnangv. Mv baac mbuo naaiv NEC jiu-baang maaih camv oc, haih zoux duqv nyei. Hnangv naaiv zoux oc, dongh wuov mv zuqc gamh nziex janx jiex ndaangc, yaac mv zuqc dongh wuov sienx nzengc gorngv, O, yie mv gaengh haih, yie oix zuov taux yie hoqc gaux yie se mingh. Gorngv meih zuov taux hoqc gaux mingh nor, piatv mi'aqv. Liuz hnangv naaiv oc, mbuo nyei hnyouv gorngv dauh dauh mbuo mingh duqv nyei. Se gorngv maaih deix mbuo haiz mv bungx laangc gunv lorz dongh wuov mienh mingh gengh nyei wuov deix, caux jienv ninh mbuo mingh. Yie yaac se gorngv haaix dauh mv caux yie nor, haaix dauh mv nqemh caux yie nor, yie yaac mv gunv yie mv benx mingh. Mv baac se gorngv meih mbuo oix mingh, mbuo gunv caangh laangh daaih, yie yaac haih caux jienv mingh nyei. Yie caux mingh nyei se tengx duqv ndongc haaix, gauh camv haih tengx jiu tong jauv hnangv lorqc. Jiex mingh deix naaic, mbuo dauh dauh haih zoux nyei oc. Hnangv naaiv camv gau liuz, gorngv yaac gorngv mv nzengc lorqc, mv baac za'gengh oix laengz zingh Tin-Hungh weic naaiv. Liuz setv mueiz se gorngv nzunc mv baac dangh yaac gorngv nyei. Yie dingh gong mingh aqv, dingh dienx taaih nyei gong mingh aqv, mbuo nyei fongc horc bieqc dongh hnyouv gorn nyei ziepc gouv yietc gouv, mbuo mv zuqc bun nyei fai? Oix zuqc nyei lorqc. Zoux haaix nyungc oix zuqc? Se gorngv mangc naaic gaax, bun guei liemh naaic wuov zanc ninh yiem naaiv Meiv Guoqv zoux gong nor, bun nyaanh hlaax oix zuqc longc gauh camv. Ih zanc bun ganh dauh fin-saeng yiem ga'naaiv deic-bung zoux oix longc zoqc nyei nyungc naaic, zoux haaix nyungc corc oix zuqc bun. Mbuo hnangv nor bieqc hnyouv. Yie dingh norm gong daaih liuz aqv, yie mv zuqc longc naaiv mbuo yietc zungv fongc horc nyei nyaanh. Liuz aqv, dorn deix mbuo dorn deix nyaanh daaih aengx mingh zoux gong aengx gauh duqv jangv deix. Zoux dienx taaih nyei gong nor, mbuo yietc hnyangx nziex longc wuov mv gauh camv juqv cin aqv, mbuo nyei nyaanh. Mv baac nduov wuov dongh wuov deix mbuo haiz mingh bieqc nduov wuov haengh douh nyei gong. Ih zanc mbuo yaac aengx bieqc hnyouv gorngv aengx maaih Zong Guoqv nyei dorngx yaac haih kuh dengv kuv fienx nyei gong aqv. Hnangv naaiv mbuo nyei gong mv haih dingh, mbuo nyei da'faanh zuov taux mbuo nyei maengc ziangx fai zuov taux Ziouv Yesu daaih mbiaangc gu'nguaaic lungh naaic zipv mbuo, mbuo nyei gong cingx daaih dingh naaic hnangv. Hnangv naaiv jangx jienv oc, nduov wuov tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo dauh dauh mv dungx la'kuqv, mbuo corc qiemx deix nyaanh caux jienv gong mingh nyei. Se gorngv mbuo mingh nzunc buatc liuz deix gong, mbuo buatc haaix kang yaac qiemx longc, haaix kang yaac qiemx longc nor, mbuo haih gauh bieqc hnyouv aqv. Yie laengz zingh gaax Tin-Hungh nduov wuov, yie caux longc cing mingh nzunc naaic, mbuo nyei jiu-baang yaac bun gorqv-zeic lengc jeiv nyei mienh muoz-doic yaac bun, mingh wuov wuic mienh yaac, mbuo ndiev mbuo nyei hmuangv doic wuic wuov mienh muoz yaac fongc horc lengc jeiv nyei tengx yie mbuo. Liuz yie mbuo aengx haih dauh daaih mv gunv mbuo nyei dongh hnyouv gorn nyei budget tongx longx naaic dongh wuov ceix deix i norm wuic nyei dorngx nor, 1000 hnangv yie mbuo yaac longc mingh mv baac aengx maaih ziex norm dorngx qiemx zuqc longc nor, yiem wuov nyei jiu-baang ninh mbuo, yie mbuo taux wuov norm-norm ninh mbuo yaac lengc jeiv nyei fongc horc bun. Naaiv nduov wuov zoux haaix nyungc weic zuqc mbuo nyei jiu-baang, mbuo nyei dongh hnyouv gorn nyei jiu-baang maaih buonc hnangv nor zoux jiex daaih aqv. Yie sienx gorngv mv gunv mbuo gorngv fai mv gorngv, ninh mbuo maaih dorngx hiuv duqv nyei, ninh mbuo maaih dorngx haih zuotc nyungc nyei. Naaiv tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh oc. Liuz hnangv naaiv nduov wuov ih zanc tov bungx wuov norm video duqv nyei fai? Naaiv se wuonx doz borqv dienx taaih nyei gong wuov mingh wuov norm video oc. Did you right click? Jiez gorn tov zorqv yie guei liemh fin-saeng ong, zorqv yie yietc zungv fin-saeng yiem Meiv Guoqv, yaac fih hnangv nyei zorqv yie taux yietc zungv mienh muoz-doic yiem Meiv Guoqv dongh juangc sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh. Ih hnoi laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie maaih qangx longx haic, oix zoux norm fangx nangh juix taux yietc zungv mienh muoz yiem Meiv Guoqv, dongh maaih mienh muoz oix hiuv taux dongh div guei liemh fin-saeng ong nyei gong zoux yiem dienx taaih nyei mienh se dongh haaix dauh. Se dongh yie, yie Bienh Wuonh Doz, yie duqv 30 hnyangx. Yie dorng jaa daaih duqv 7 hnyangx maaih i muoz fu'jueiv. Da'yietv muoz sieqv duqv 5 hnyangx, da'nyeic muoz dorn duqv 2 hnyangx. Naaiv se yie nyei sieqv dorn. Tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic yiem Meiv Guoqv oc. A'hneiv haic duqv buangh mienh muoz yiem naaiv. Yie nyei mbuox se heuc Ziouc Mv Faam. Yie ih hnyangx duqv 28 hnyangx oc. Tov zuiz yietc zungv maaih fu'jueiv faix daaih nyauv deix, liuz mingh sienv duqv caux jienv zueiz jienv naaiv aqv. Guei-Liemh fin-saeng ong gorngv heuc yie oix gorngv deix taux yie nyei ziangh maengc, gorngv deix taux yie nyei mbuox. Yie nyei ziangh maengc se zinh ndaangc hnoi caux jienv diex maac sienx Ziouv daaih. Mv baac sienx ei diex maac, sienx gan jienv mienh hnangv. Mv baac ganh nyei ziangh maengc zien-zien hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Kungx taux yie duqv 18 buonv hnyangx, yiem naaic hnyangx yie cingx daaih zien lengc jeiv nyei sienx Ziouv. Yie nyei ziangh maengc cingx daaih zien duqv buangh Ziouv Tin-Hungh, cingx daaih fungx yie nyei ziangh maengc mingh fu-sux Ziouv, doqc Ziouv nyei waac, hoqc Ziouv nyei waac. Liuz yiem naaic yie jiez gorn mingh hoqc Ziouv nyei waac yiem 4 hnyangx, se yiem dongh aiv wuov kang, 1 hnyangx doqc 1 hlaax nyieqc taux 2 hlaax nyieqc nyei dorngx. Yie doqc hnangv naaic mingh jiex mingh 4 hnyangx. Liuz yiem aiv naaic kang ninh mbuo cingx bun kuaaiv piux, bun kuaaiv piux yie cingx daaih dorh jienv naaic kuaaiv piux mingh Ging-Sou horqc dorngh, domh Ging-Sou horqc dorngh, cingx saaix tiux bieqc yiem wuov. Liuz mingh taux wuov mbuo hnamv hnamv, mbuo yaac hnamv gorngv mbuo se mingh sung gong-jauv hnangv, weic zuqc mienh camv cung mbuo mv haih caux ninh mbuo saaix tiux duqv. Weic zuqc Ging-Sou horqc dorngh se longc 100 laanh hnangv, mv baac dongh wuov hnyangx yie mingh laaic hnyangx se maaih 270 laanh juangc jienv saaix tiux bieqc. Liuz mbuo zinh ndaangc hnoi mbuo sienx Ziouv mbuo yaac mv hiuv Ging-Sou camv, mbuo yaac mv hoqc camv. Liuz wuov norm ziangh hoc mbuo hnamv gorngv mbuo se mv duqv bieqc doqc lorqc. Liuz mbuo ganh orn hnyouv hnangv naaic nor. Mv baac Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv gauh hnamv gauh hlang, mbuo hnamv mbuo haih mingh baeqc nyei. Liuz Ziouv ginv yie longc yie, bun yie caux jienv duqv bieqc mingh doqc Ging-Sou. Yie doqc yiem laaic duqv 5 hnyangx bienx nyei dorngx. Liuz cingx cuotv daaih caux jienv jiu-baang doic zoux gong yiem naaiv jiu-baang doic, goux mangc ninh mbuo, dorh ninh mbuo. Liuz zoux jiex daaih duqv 1 hnyangx lengh nyei dorngx. Liuz cingx maaih mienh gorngv oix daux gaux jienv yietc dauh mienh div Guei-Liemh fin-saeng ong nyei gong zoux yiem dienx taaih. Yie yaac fih hnangv nyei juangc jienv daux gaux. Daux gaux jienv mingh duqv 2 hlaax nyieqc nyei dorngx, ninh mbuo cingx gorngv oix ginv yie, fai ninh mbuo zorqv yie nyei mbuox daaih dengv jienv daux gaux mi'aqv. Liuz heuc naaic gaax yie zoux duqv naaiv norm gong nyei fai. Mienh muoz-doic aac, dongh naaic norm ziangh hoc laaix yietv haiz naaiv norm fienx naaic, yie nyei sin zinx nzengc, weic zuqc yie mv hnamv gorngv yie puix duqv zoux norm gong. Yie yaac mv hnamv gorngv yie maaih cong-mengh daaih zoux duqv norm gong. Liuz yie yietc dangh yie yaac mv gaengh gaamv dau dongh zanc fin fin-saeng die nyei waac. Liuz yie gorngv oix bun yie maaih yietc norm leiz-baaix nyei ziangh hoc yie hnamv longx nyei, yie cingx daaih haih dau duqv. Liuz nzuonx mingh hnamv mingh hnamv daaih, liuz hnamv se gorngv naaiv se ziangh hoc bun mbuo fu-sux Ziouv. Se gorngv horpc Ziouv za'eix nor, sienx gorngv Ziouv maanc-maanc dorh jienv mbuo, ken jienv mbuo, maanc zoux maanc hoqc, gunv zoux gunv haih hiuv. Liuz hnangv naaic yie cingx daaih bungx hnyouv laengz naaiv norm gong. Liuz laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih norm ziangh hoc yaac laengz jienv naaiv norm gong yaac zoux jienv jiex daaih. Liuz maaih camv mienh maiv gaengh hiuv taux yie nyei ziangh maengc, yaac maiv gaengh duqv buatc jiex yie. Weic naaiv Guei-Liemh fin-saeng ong gorngv heuc yie oix zuqc zoux norm fangx-nangh daaih juix bun fin-saeng ong. Liuz fin-saeng ong dorh mingh bun taux haaix norm jiu-baang doic, dongh maaih deix mienh muoz oix hiuv taux dongh div Guei-Liemh fin-saeng ong nyei gong zoux se dongh haaix dauh, yaac oix duqv buatc taux. Liuz weic naaiv yie cingx daaih zoux naaiv norm fangx-nangh daaih juix bun mienh muoz doic duqv buatc, gengh a'hneiv haic. Liuz tov mienh muoz doic juangc jienv maiv la'kuqv nyei daux gaux weic yie oc. Za'gengh gengh cong-mengh mv maaih, wuonh zaang mv maaih, mv baac ndaam jienv yietc norm domh gong zoux. Tov mienh muoz-doic juangc jienv daux gaux bun Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv, tipv cong-mengh bun yie haih zoux duqv ziangx naaiv norm gong. Liuz yaac gorngv taux yie nyei mbuox. Yie nyei mbuox se heuc Bienh Wuonh Doz. Wuonh Doz naaiv se mv zeiz gorngv yie oix zoux fin-saeng fai oix zunh doz cingx daaih koi naaiv norm mbuox. Zinh ndaangc hnoi mingh yietc norm jiu-baang, maaih dauh baeqv gox aqv, ninh mbuox heuc Wuonh Doz. Yie haiz norm mbuox za'gengh siang gau, yaac mv gaengh haiz mienh heuc jiex. Liuz lunx mv baac nor hnamv daaih yaac mv gaengh maaih haaix dauh heuc. Liuz yie nzuonx daaih sic gorngv hnamv, o, wuov dauh baeqv ninh heuc Wuonh Doz mv baac ninh benx ndaangc wuov yiemc mienh. Liuz hnamv daaih lunx mv baac yaac mv gaengh maaih haaix dauh heuc. Hnangv naaic yie cuotv nzuonx daaih yie cingx jiez gorn heuc naaiv norm mbuox se benx domh mienh mbuox orqc. Mbuo Iu-Mienh maaih fu'jueiv mbuox, maaih domh mienh mbuox, weic naaiv yie cingx daaih heuc Bienh Wuonh Doz. Naaiv norm mbuox se duqv koi yiem 2017 wuov hnyangx, yiem naaic yie jiez gorn koi daaih. Yie hnamv jienv dongh naaiv norm mbuox, mienh muoz-doic yiem Meiv Guoqv yaac juangc jienv hiuv taux naaiv norm mbuox, cingx daaih hiuv yie. Laengz zingh oc. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic juangc jienv muangx yie nyei zingh ginx. Benx zingh ginx yaac mv zeiz zingh ginx, mv baac bun mienh muoz-doic duqv hiuv taux yie hnangv, buatc taux yie dongh div guei liemh fin-saeng ong nyei gong zoux yiem dienx taaih. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. O, laengz zingh lorqc, wuov ninh, ninh naaic benx yietc dauh, benx lunx nyei, mv baac ninh zunh nyei doqc longx, wuov gorngv daaih nqaengc nyei qiex yaac haiz maaih hatc maaz nyei nyungc mienh nyei yie. Tov zuiz lorqc, bun hnoi yie jangx jienv gorngv yie daaih yietc dauh 10 norm wuov deix wuov, qiemx dapv jienv ninh zunh doz daaih bun mbuo. Mv baac yie la'kuqv mingh diex hnoi yie laengz mingh, yie fungx daaih bun wuov fu-baa fin-saeng oc liuz aqv. Haaix dauh jiu-baang doic mv nqemh dorh mingh muangx, muangx liuz aqv, daux gaux weic ninh hnangv liuz. Nor ndau wuov, yaac se gorngv haaix dauh mingh duqv taux Jaav-Zei Guoqv mingh wuov ndiev, zanc fin fin-saeng mbuo wuov nor, gunv mbuox ninh daaih buangh, ninh orn ninh hnyouv, hnamv daaih ninh yaac qiemx orn hnyouv yaac qiemx dongh wuov mbuo maaih haaix nyungc waac, maaih haaix nyungc jauv oix kuinx ninh njaaux ninh yaac duqv. Ninh benx yietc dauh lunx nyei, mv baac ninh maaih cong-mengh longx nyei. Ninh dongh jiex daaih naaiv mv gaengh lauh ndongc haaix, i hnyangx fai buo hnyangx aqv. Ninh mbuo aengx ginv ninh mbuo, ninh benx yietc dauh zoux ninh mbuo nyei dongh hnyouv gorn nyei gong-mienh, ninh tengx zoux sou-biuv. Longc cing yaac buatc ninh fiev nyei jauv, ninh gengh zoux duqv longx, gengh zoux duqv mengh nyei. Ninh mbuo nyei laangz se aqc deix mbuo bieqc. Bun hnoi yie mbuo mingh taux, mv baac yie hnamv jienv dorh deix wuov dienx taaih nyei gong ga'naaiv mingh bun ninh, hnamv jienv oix mingh duqv taux, mv baac mingh taux wuov ninh mbuo caangh laangh caangh laangh naaic gorngv mv mingh gauh longx, zuqc bieqc nyei jauv naaic nitv jienv wuov mv sienx nyei mienh nyei dorngx. Naaiv ninh mbuo haih gox mbuo nyei. Liuz yaac gorngv bieqc mingh yaac ziangh hoc nangv nyei nor, hnamv daaih mingh yaac mv lamh longc ndongc haaix nor, yie mbuo mv mingh. Mv baac se gorngv mbuo mingh taux zanc fin fin-saeng mbuo wuov nor, mbuo mbuox ninh daaih buangh mbuo naaic hungh hec. Liuz nyauv tov daux gaux weic ninh, yaac maaih qangx gunv orn ninh nyei hnyouv, yangh wuov Messenger fai yaac duqv orqc. Liuz ndau wuov, tov mbuo tov mangc dien wuov norm PowerPoint oc. Mienh dienx taaih nyei status wuov. Naaiv ndau wuov, naaiv se mbuo nyei za'gengh bungx wuov nyungc wuov deix shortwave radio wuov nor, yiem maaih naaiv Messenger, maaih Facebook cuotv daaih nor, mienh muangx gauh zoqc deix. Mv baac naaiv se yiem 2021 hnyangx nyei ndau wuov, ninh mbuo nyei gorngv mangc muangx nyei mienh hnangv haaix nor yiem naaic Facebook nor, ninh naaiv wuov Kaeqv Fu fin-saeng ninh goux jienv deix jauv naaiv ninh bun yie, da'yie haih daaih taan bun mbuo orqc. Ninh gorngv yiem 2021 hnyangx naaic, muangx nyei mienh muangx wuov buon hnangv nor, mangc gaax duqv Iu-Mienh lengh lengh nyei naaic ti minute wuov. Se gorngv muangx nyei mienh mangc nor, wuov maaih 1.8 lengh million nyei bieqc daaih mangc. Naaic se hnamv daaih yiem Facebook caux ndau wuov Messenger naaic daaih juangc jienv mingh nyei. Mv deix yietc zungv naaic yiem wuov Facebook wuov cuotv daaih. Zuqc Facebook naaic ninh zorqv wuov yie nyei caux Liuz Zanx nyei caux wuov Muangx Zou nyei aengx dapv jienv naaic Facebook liuz mienh mangc naaic haaix zanc ninh mbuo bieqc mingh muangx yaac duqv nyei. Mv zeiz dienx taaih wuov shortwave radio yietv piatv mingh naaic ninh mbuo mv duqv muangx, ninh mbuo muangx daaih hnangv nor. Ninh mbuo maaih deix fiev fienx daaih jiu tong yaac naaic daaih yaac maaih ndau wuov 677,000 orqc. Liuz naaiv se dongh yiem wuov yiem ih hnyangx nyei naaiv ndongc naaiv gauh zoqc diqv dien weic zuqc mbuo nyei hnyangx mv gaengh dorng. Naaiv fih hnangv nyei, mbuo gorngv dongh wuov muangx nyei mienh wuov deix maaih duqv 1 million, 1.6 million nyei muangx nyei mienh. Mv deix mienh naaiv mbuo yaac hiuv duqv nyei lorqc, mv zeiz dauh dauh ninh mbuo koi daaih ziouc muangx dorng. Maaih deix ninh mbuo koi daaih muangx dangh fai ni, muangx yaac buonc fai ni. Maaih deix ninh mbuo koi dangh hnangv ninh mbuo mv muangx yaac ninh saauv nzengc mi'aqv. Mv baac mbuo aengx zoqc mbuo hiuv duqv gorngv ndongc haaix zungv muangx nyei mienh aeqv, maaih yietc buonc nyei orqc. Se gorngv maaih yietc buonc nyei nor, corc maaih mienh camv haic corc muangx mbuo nyei, zunc jienv mbuo nyei dienx taaih mingh nyei. Hnangv naaiv, ndau wuov, naaiv dongh yietc kang dorngx bun mbuo haih mv nangc hnyouv. Se gorngv haaix jangx mbuo gorngv mbuo sekv-sekv wuov mv haiz yietc nyungc nor, laaic duqv maiv haaix dauh muangx. Mv baac mbuo mangc liuz naaiv nor, buatc mienh corc mangc, mienh corc muangx nyei. Hnangv naaiv jangx jienv oc. Mv dungx la'kuqv dengv mbuo nyei dongh hnyouv gorn, weic zuqc mbuo nyei dongh hnyouv gorn maaih buonc dengv naaiv dienx taaih nyei gong. Ndau wuov, ih zanc caux hnyangx-hnyangx mbuo corc cuotv jienv 6,000 tengx mbuo nyei wuov radio nyei airtime nyei. Liuz aeqv, tov daux gaux weic jienv mingh. Ninh mbuo yaac caangh laangh nyei lorqc. Ninh mbuo nyei gorn wuov deix ninh mbuo gorngv, ih zanc aeqv, mienh ganh maaih ganh nyungc media gauh longx hnangv, Facebook fai Messenger fai ndau wuov YouTube fai gauh maaih longx aqv. Mbuo mv zuqc longc naaic za'gengh shortwave radio nyungc program fai? Ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo mv baac nziang mangc gorngv, ih zanc naaic ndau wuov ninh mbuo ganh nyei zien-zien ninh mbuo ganh haih gunv duqv nzengc nyei naaic shortwave nyei radio hnangv. Weic zuqc hnangv Facebook, Messenger lo haaix, YouTube naaic, se gorngv haaix zanc ninh mbuo nyei gorn naaiv daaih ninh mbuo guon mbuo nyei nor, mbuo ziangx mv maaih yietc nyungc. Hnangv naaiv ninh mbuo hiuv duqv gorngv siou jienv naaic shortwave radio nyei station naaic jaaix nyei, mv baac ninh mbuo dingc ninh mbuo siou weic zuqc m'kang naaic maiv maaih haaix dauh haih zorqv duqv mbuo nyei, maiv maaih haaix dauh guon duqv mbuo nyei njiec orqc. Liuz hnangv naaiv ndau wuov, se gorngv yie mbuo mangc jienv mingh nor, ninh ndau wuov jiex daaih wuov, mv hiuv duqv gorngv naaiv ninh zoux daaih norm naaiv duqv mbu'ziex norm hlaax, mv baac ninh funx daaih wuov jiex daaih ninh gorngv last 48 hours naaic, corc maaih mienh muangx camv nyei. Ih hnoi nyei lungh ndiev maaih 4,000 lingh mienh muangx nyei orqc. Tov Tin-Hungh tengx oc. Yie maaih nyei, maaih nyei laengz zingh gorx. Yie mv baac haiz gengh aqc gorx orqc, haiz kaenv jaangh yaac mv longx, mv baac laengz zingh ziex dauh, ziex dauh bun wuom duqv yie gunv nzengc naaiv longx beiv. Mv baac naaiv se bun mbuo mangc diqv dien orqc. Liuz dongh ninh nyei wuov yietc kang yietc kang nor mbuo faix nyei mangc, mangc mv nangc zien nor yie zoux daaih wuov bun hnangv. Naaiv mv kang naaiv yaauc nyei, bun mbuo mangc gaax haaix norm deic-bung nyei mienh muangx gauh camv jiex nor, mbuo daaih buatc Việt Nam naaic daaih gauh camv jiex dongh muangx mbuo nyei dienx taaih nyei mienh. Aengx jiex daaih Taiv deic caux Laauv nor leih mv go nyei. Aengx jiex daaih mbuo nyei Meiv-Guoqv mv baac maaih mienh muangx camv deix nyei waac. Liuz aeqv, ndau wuov, mbuo yaac mv haiz jiex gorngv Myanmar naaic se Pa'maah deic wuov orqc, maaih mbuo mienh muangx mv baac naaic maaih mienh muangx nyei. Mbuo hnamv daaih mv zeiz Janx la'guaih caqv-bouc zatv zuqc. Se gorngv Janx la'guaih caqv-bouc zatv zuqc nor, corc mv ndongc naaic orqc. Mv hiuv duqv gorngv naaic mbuo naaic diepv diemv naaic aqv, maaih mbu'ziex cin, mv baac mbuo mv nzunc hnoi mbuo hiuv duqv gorngv maaih mbuo Iu-Mienh yiem wuov nyei, yaac benx buonc mbuo nyei gong, mbuo horpc zuqc mingh lorz qangx mingh lorz buangh deix mienh aengx weic kuv fienx nyei gong orqc. Liuz hnangv nor, ndau wuov, mbuo nyei dienx taaih nyei gong nor nzengc deix liuz, yie oix gorngv bieqc diqv dien ndau wuov zoih dingc nyei jauv. Jiex daaih wuov mbuo corc haiz deix waac nor, ndau wuov longc cing yaac caux mbuo nyei jiu-baang gorngv jiex nyei, mv baac hnamv daaih mv dauh dauh haiz nor, yie bangc naaiv gorngv diqv dien. Zoih dingc nyei jauv, maaih deix mbuo dengv ninh zoux Tin-Hungh nyei gong, maaih deix gorngv nziex ov naaic ninh nyei maengc mv horpc, ninh nyei maengc mv benx naaic, mv nzengc naaic, horpc zuqc mv dengv aqv, mbuo mv zaqc longx fai? Za'gengh nor, Yiem 2018 zinh ndaangc naaiv yie buangh ninh mbuo camv jiex nzunc haic, mv baac yiem 2018 wuov feix hlaax daaih mv douc yie caux ninh mbuo jiu tong camv nyei. Maaih deix yaac kuv muangx nyei waac, maaih deix za'gengh mv benx muangx nyei waac yaac maaih. Mv baac mbuo yaac funx gorngv yie caux ninh mbuo ganh gorngv nyei waac naaic nor, mbuo haih funx duqv yietc buonc zien hnangv lorqc, maaih yietc buonc mv zien. Mv baac naaiv mbuo yaac duqv haiz waac daaih gorngv ninh nyei maengc mv nzengc, ninh nyei ov ninh, nduov wuov, mingh gan ganh dauh sieqv fai dorh ganh dauh sieqv mingh zoux gong fai ninh maaih jauv fai deix jauv. Liuz mbuo mv maaih haaix dauh maaih zorng-zengx, ninh mbuo ganh nyei mienh mingh wuov maaih camv dauh nyei, ninh mbuo nyei bieiv mingh zaih yaac muangx auv gorngv nor, yaac haih maaih nyei. Se duqv muangx aengx nqox gorngv nyei nor yaac mv dingc mi'aqv, mv maaih zorng-zengx. Nor maaih deix bun hnoi wuov yaac haiz waac gorngv, o, ninh zungv mingh caux ninh nyei fun longc ninh nyei fun mi'aqv, mv caux ninh auv yiem aqv. Maaih deix yaac gorngv, o, ninh mv caux ninh auv juangc coux bueix lauh loh. Nor longc cing yaac duqv haiz deix dongh mv nzunc yie mbuo mingh buangh naaic, yie duqv caux ninh geh ninh nyei cie-ndortc nor, mingh jauv go deix nyei, yie haiz hneiv gau duqv caux ninh gorngv jienv daaih. Yie mv naaic muonc lorqc, yie mv naaic gorngv mbuo suang ndiev nyei jauv lorqc, mv baac yie naaic gaax, haiz waac gorngv, o, meih caux meih nyei auv naaic mv juangc coux bueix lauh aqv, zeiz nyei fai? Ninh gorngv, o, mv maaih lorqc. Ninh gorngv ninh mbuo nyei biauv maaih camv nzangc haic, jangx mbuo buatc fangx nor, ninh dongh gu'nguaaic hlang wuov jiex wuov, ninh longc naaic daaih mbenc daux gaux bieqc Zoom, ninh yiem naaic weic zuqc mv maaih nduov wuov yungz huotv gauh nyei jauv gauh zoqc deix. Ninh gorngv yaac maaih coux nyei, ninh maaih deix ninh muangx muangx nor, ninh baac naaic Zoom nor, ninh za'naaic haiz kouv nor, ninh za'naaic bueix naaic mi'aqv. Hnangv nor hnangv gengh bun nqoi doic mv maaih nor. Yie mbuo mingh taux wuov nor yaac daaih buatc zeiz nyei. Hnangv naaiv nor, nduov wuov, nziex maaih deix gorngv laaic daaih gorngv, o, Yesu mienh dongh hnyouv gorn naaic daaih mbuo nyei fongc horc nyaanh naaic cuotv mingh nyei, mbuo mv zaah mv mangc fai? Mv zeiz hnangv naaic lorqc. Mbuo dauh dauh bieqc hnyouv nyei, da'faanh mbuo nyei nyaanh naaic, nduov wuov, mbuo fongc horc bun bieqc jiu-baang daaih, mbuo benx Tin-Hungh nyei mi'aqv. Dongh naaiv goux jiu-baang nyei wuov deix mienh gox jiu-baang nyei fin-saeng, yietc zungv goux nyaanh nyei mienh oix zuqc ndaam-dorng. Dongh hnyouv gorn nyei yaac fih hnangv nyei. Dongh goux dongh hnyouv gorn nyei mienh nyei bieiv naaic oix zuqc ndaam-dorng. Yie yaac maaih buonc oix zuqc ndaam-dorng weic zuqc yie mv zeiz zoux wuov deix siec dauh gong-mienh, mv baac yie tengx jienv caangh laangh deix gong, mbenc deix gong nyei. Yie mbuo zaah camv deix nyei lorqc, zaah mbu'ziex kang yaac mv maaih gorn-baengx ndongc haaix. Yie yaac zanc-zanc bun wuov deix nyei bieiv gorngv, meih mbuo maaih lingc nyei, Tin-Hungh bun meih mbuo maaih lingc, Tin-Hungh bun meih mbuo zueiz deix eiv naaic, mv gunv yie mbuo baamh mienh naaic buatc meih horpc nzengc fai maiv horpc nzengc, mv baac mbuo sienx gorngv Tin-Hungh bun meih mbuo zueiz deix eiv daaih, mbuo haih zaah deix gong. Haaix dauh nyei maengc horpc nyei, mbuo dengv zinh nyaanh nyei jauv longx nyei, gunv dengv jienv mingh. Mv baac haaix dauh za'gengh mv horpc mv puix, meih mbuo buatc gengh mv doix Ging-Sou, meih mbuo maaih lingc dingh duqv ninh mbuo, gorngv mbuox ninh mbuo nyei. Hnangv naaiv, mbuo maaih gauh camv jiex naaic, mbuo haih bangc ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo juangc dorngx yiem mbuo go nyei, mbuo haiz waac mbu'ziex mbuox mbuo, mbuo naaic ninh mbuo duqv mbu'ziex mbuox mbuo hnangv. Mv baac mbuo haih bangc ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix zuqc zaah, ninh mbuo oix zuqc mingh dimv mangc, za'gengh zien horpc zuqc hnangv haaix nor ninh mbuo horpc zuqc dingc. Da'faanh ninh mbuo dingc nyei, mbuo yaac caux jienv dengv aqv, weic zuqc mbuo sienx ninh mbuo zoux mbuo nyei m'zing, sienx ninh mbuo dingc tengx dingc gorngv horpc fai mv horpc. Nor, nqa'haav laai nor se daaih oix orn mbuo jiu-baang doic nyei hnyouv. Mv gunv dingh, dengv zoih dingc fai ki jaau fai haaix dauh yiem Jiex Guoqv nyei fin-saeng yaac duqv nyei, a'hneiv nyei, longx nyei. Liuz maaih diuc aeqv, mbuo oix zuqc zaah hnangv. Wuov, se gorngv zoih dingc naaic mbuo hiuv mi'aqv, ninh caux mbuo dongh hnyouv gorn zoux gong lauh haic, zanc ki jaau zoux gong lauh haic, yiem hiaang mbuo naaic zoux gong lauh haic. Mv baac ganh dauh dongh mbuo mv nangc hiuv dingc nyei nor, mbuo bun zinh tengx ninh mbuo yaac duqv nyei, mv baac mv dungx za'gengh yaac zaqc bun aqv, weic mbuo naaic dangh dongh mbuo hiuv nyei mienh. Yiem naaiv jiu-baang naaiv yietc nzengc yietc zaqc nyei daaih naaic jiu-baang nyei mienh gox wuov deix. Liuz mbuo haih caangh laangh daaih gorngv, o, dangh horpc zuqc dengv nyei nor, mbuo gunv dengv aqv. Mv baac se gorngv mv zeiz nor, mbuo la'guaih dengv nor, dangh za'heix mbuo dengv daaih ninh mbuo longc yaac mv horpc naaic maaih nyei. Hnangv naaiv se laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo jangx jienv oc. Mbuo nyei jiex daaih nyei wuov, yie oix mbuox dangh mbuo gorngv, jiex daaih wuov deix duqv 10 lengh hnyangx aqv lorqc, lamh duqv 20 hnyangx. Mbuo dengv deix gong, 44 dauh gong-mienh wuov, mbuo zinh ndaangc mbuo nyei mouz deic gorngv mbuo dengv jienv ninh mbuo liuz, bun ninh mbuo gauh maaih qaqv daaih mingh zoux kuv fienx nyei gong, bun ninh mbuo haih duqv deix cie-youh daaih jaa ninh mbuo nyei cien ndoic mingh zoux kuv fienx nyei gong. Mv baac ih zanc jiex daaih lauh aqv, mbuo horpc zuqc tiuv deix. Liuz nor bieqc dieh hnyangx naaiv mbuo mv hnangv nor zoux aqv. Mv baac mbuo dengv bieqc ninh mbuo nyei zunh kuv fienx nyei gong, se caux dengv bieqc wuov ceix jiu-baang nyei gong. Hnangv naaiv buonc mbuo oc, mbuox mbuo jiu-baang doic gorngv ndau wuov, mbuo hnangv daaih deix 44 dauh gong-mienh zoux gong lauh daaih nor, maaih deix hnangv daaih mv jorm hnyouv ndongc loz wuov. Mbuo gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo haih longc mbuo nyei nyaanh aengx gauh horpc deix. Haaix dauh za'gengh mingh zoux kuv fienx nyei gong, ninh mbuo haih bun zinh tengx deix cuotv ceix youh. Yie maaih deix mbuox yie gorngv, yie mbuo nyaanh zoqc haic, biaa ndorn hnangv daaih maiv lamh longc lorqc. Mv baac yie mbuox mbuo, nduov bun hnoi yie mbuo mingh taux naaic wuov, ninh mbuo nyei youh aengx gauh zanc diqv dien, dongh eix leiz se dongh wuov mbuo nyei youh yaac gauh njiec diqv dien wuov lorqc. Mv baac ninh mbuo nyei cien ndoic naaic jaa yietc nzunc yietc tongv youh aqv, i ndorn bienx hnangv duqv daaih 50,000, 50,000, i ndorn bienx duqv aqv. Hnangv naaiv yie oix orn mbuo nyei hnyouv oc. Mbuo nyanc yietc donx hamburger meal mbu'ziex, 10 lengh ndorn orqc. Hnangv naaiv tov dongh wuov mbu'ziex yaac duqv nyei mbuo bun bieqc jiu-baang fai dongh wuov mbuo nyei naaiv mienh gox haaix dauh yaac duqv nyei, ninh mbuo tengx jienv siou jienv mbuo dengv deix gong longc haic, laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Hnangv nor, mbuo yie gorngv camv nyei liuz mbuo bieqc Ging-Sou nzunc aqv. Yie laengz gorngv camv daaih haaix gorngv lauh aqv. Mbuo doqc Ging-Sou orqc nduov. Gorngv taux taan bun ganh dauh, yie daaih mv zoux PowerPoint, yie zoux daaih yie ganh mangc duqv, zuqc yie zoux nyei hnamv daaih mienh mangc yaac mv bieqc hnyouv. Yie benx dongh wuov gorngv waac, yie gorngv daaih mv haih maaih yietv maaih nyeic nyei wuov naaiv yie ganh mangc duqv oc. Naaiv mbuo gorngv mv baac haaix dauh oix doqc nor yiem wuov Da'nyeic Hungh Douh da'7 zaang orqc, da'3 taux da'9 yiemc wuov. Da'nyeic Hungh Douh da'7 zaang da'3 taux da'9 yiemc. Mbuo doqc mangc gaax orqc, ninh gorngv, Yiem zingh gaengh ndaangc maaih biei dauh butv gong-huv baengc nyei mienh. Ninh mbuo laanh gorngv mbuox laanh, Mbuo weic haaix diuc zueiz jienv naaiv zuov daic? Se gorngv mbuo gorngv, Mbuo bieqc zingh maah! Yiem wuov zingh ngorc hnaangx, mbuo yaac daic, mbuo yaac zuqc daic. Se gorngv mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo yaac zuqc daic. Hnangv naaic, daaih maah! Mbuo mingh Silie Mienh nyei ciangv. Se gorngv ninh mbuo liouh mbuo nyei maengc ziouc duqv ziangh. Se gorngv ninh mbuo daix mbuo, mbuo ziouc zuqc daic. Taux nziem yaangh nyei ziangh hoc ninh mbuo mingh Silie Mienh nyei ciangv. Taux wuov ga'hlen, taux ciangv ga'hlen, ninh mbuo buatc yietc dauh, maiv buatc yietc dauh ndo wuov mienh yiem wuov. Wuov zuqc, weic zuqc Ziouv bun Silie Mienh nyei baeng muangx haiz mborqv jaax nyei maaz-cie caux maaz nyei domh baeng-guanh nyei qiex mbui. Ninh mbuo ziouc laanh mbuox laanh, Mangc maah! I^saa^laa^en Mienh nyei hungh cingv Hitv^tai Mienh nyei hungh caux I^yipv Mienh nyei hungh daaih mborqv mbuo. Nziem yaangh nyei ziangh hoc ninh mbuo ziouc biaux guangc jienv ninh mbuo nyei ndopv-liuh, ninh mbuo nyei maaz caux lorh. Ninh mbuo ziang naaic guangc jienv ndopv-liuh ciangv biaux mi'aqv. Wuov deix butv gomh-huv baengc nyei mienh mingh taux ciangv ga'hlen bieqc norm ndopv-liuh. Ninh mbuo youc nyanc youc hopv, aengx zorqv jiem nyaanh caux lui-houx dorh mingh bingx jienv. Ninh mbuo aengx nzuonx daaih bieqc ganh norm ndopv-liuh, zorqv yiem wuov norm nyei ga'naaiv fih hnangv nyei dorh mingh bingx. Nqa'haav ninh mbuo Laanh gorngv mbuox laanh, Mbuo hnangv naaiv zoux se maiv horpc. Ih hnoi maaih kuv fienx. Se gorngv mbuo maiv mbuox mienh aengx zuov taux lungh njang, zuiz ziouc ndortv zuqc mbuo aqv. Daaih maah! Mbuo mingh, mbuo ih zanc mingh mbuox hungh diex nyei jien. Mbuo daux gaux.